Good morning everyone. Nagsak kanarang ay nga kasasaad dagiti farmers kakabsat ken gayam so madama iti dalos kadagiti namulaan na kumukuman iti barley dan iti agdaldalos dadakkelan dagiti duduma nga nakauna kaya nadamot dagiti agpamula tayo kabsat ko dita pan kami makihornal kabsat ngem itatay lang na kami tinangin sagana iti makmakan wenno merienda so nga wanak pala ang dita so habang inakagmula ay kikitaan nyo pa dagiti mulmula mi ditoy probinsya mi nga Isabela daytoy iti kadakkalan nga may isang produkto mi ditoy barley, mais, ken kastamoten kadagitay natnateng. So tikaduan nga produkto mi, nateng pagay. Ken anya pay dita nga mabalintay yung pagkakitaan ditoy probinsya nga Isabela, kakabsat. So dagiti kakabsat mi. Nga madama iti mula. Oh. Oray maudi na ditoy kakabsat kinigayam, abay gamin iti karayan ditoy iso nga ore maudi ka alis to laeng iti agsibog taas iti pagpadanuman kakabsat yan ikay kanon agmerienda iso yung mga boss namin si Black Benny anya ato nga bin my friends Santa Isabel Norte Sito Barley pare Takabisera sa East Kakumkumalan nagitoy kakapsat iti na nga nalay nga agmula iti kakastoy nga klase iti imula dapay agsibsibog babae pa agsibsibog kakapsat kiti yan kumare ana sakto masidagak to dita tayo pakitak man kadagitay viewers tayo iti panagtrabaho tayo dito probinsya tayo nga Isabela pakitak no kasano ti kinagaget iti farmers kaya no kasano iti style iti panagmula iti barley so dagiti kakabsat kinigayam dagitay kunkuna tayo nga natnateng hala nga iti barley iti mabalin tayo nga imula nadakkel pa dati similyan nga kamatis nalado samot panakay mulanan so dagitoy iti mamulaan itatta patay kabsat ko daytoy ken adapay ditoy baba iti may isang diso nyada mayat iti kakabsat kinigayem tati trabaho ti tao dito kakabsat ket malpas iti mula agpakat-pakat na lang iti baniit dito igid iti karayan ket makaala na pa iti lamas nakto dyan madamdama so kikitaan tayo nagadupay bunga iti sili dito kakabsat ko nagadunga bunga sili na mayak dita inak diya kita akman kasano iti panagpakat da iti bandiit duma iti panagpakat midi kasi ay tata mas bago iti teknik da ngagpakat iti bandiit nagadupay bunga dati papaaya da manang ada na alam nagragsak dito kumukuman nagkakapsat kinigayam on the air iti angin naka air iti angin dito nagkakapsat nagpintas iti pulo iti angin hanga nakiwara to din ay apa inya day taan alam
Pating, nagdakil mga pating. May kasano di ba nagkwayad, Jay? Maliit. Mayat ka di. Ay, makasnihila tayo, loko. Grabe, oh. Pating. Pating na ba? Dahil di ka kapsat kinigayam. Ati kung kunadang kurilaw, daytoy. Pero basit, iso nga ibulos ko. Ibulos ko dahil di ka kapsat kinigayam. So, praise the name of the Lord. So, tiday tinga gundaway, agyam-yaman tayo manen, iti kinaimbag, iti Dios, iti biyag, tumunggal may sakar tayo. Takan kanayon, nga nakasalsalon at, kan kanayon nga nakaragragsak tayo, kan kanayon nga mangmangted ni Apo Dios, iti kasapsapulan tayo, iti naldawal daw, kang runaan nati salon at, iti bagbagi tayo. Naman sakit ngem no nagkararag ka kanaka ni Apo Dios iti pan nakaagas iti abot ti mangagas ken mang benisyon kada tayo amin ayat ni kakabsat. So thank you very much kada kayo amin kakabsat ken gagayem dito ay Luzon, Visayas in Mindanao. Glory to God, hallelujah.